Misha Killian. Agus is Misha Molly. Joy chlub Clann nGael. Faltaroo. Táid site I mbaile buí agus an ghfuilteach I Rockharn. Rockharn, glas na mí. An tímar faoi Rockharn, no, bhí sé ag báistí go minic. Bhíon dó, trí, action! I 2002, tháinig Rockharn ag Zalbíle chéileach an chlub nua a bhainú. Agus an tanam ná Clann nGael. What a beautiful day! So Clann nGael is boo! Clann nGael is boo! Tá cuairceann an ábhaí agus a Rockharn. what a beautiful